oluyor? içeriye. Değil mi aşkım? Oku aşkım benim. Annem benim. Tatlım benim. Anladın değil mi kameranın geldiğini? Put gibi duruyorsun. Ha? Fıstık. Şeker. Tatlım. Söyle annem. Söyle annem. Söyle aşkım. Evet annem. Bir konuş da bir duysunlar hepsi. Bir söyle hepsini tek tek. Ağza bak ağza. Söyle annem. Ha, sıkma kendini. Sıkma öyle. Olmaz. Ha, kuzum. Aşkım. Sen çok maymun olacaksın. Sen çok maymun olacaksın sen. Evet. Ağzını ısırırım ağzını. Ağzını ısırırım ağzını. Söyle aşkım. Söyle bir tane. Heh. Yolda annem. Anne öpeceğim anne. Go yerim ben onu. Ham yaparım ben onu. Annem. Tatlım. Heh. Daha konuşamazsın, olmaz. Çok küçüksün sen, daha olmaz. Olmaz aşkım. Nerede annem ablalar? Gitti mi annem ablalar? Ha? Evet, okula gittiler onlar değil mi? Okula gittiler annem onlar. Sen de büyüyünce gideceksin mi okula? Maymun seni. Gideceksin mi sen de büyüyünce? Allah doluyor, ağzı doluyor. Konuşamıyor ama ağzı doluyor bir türlü değil mi? Aşkım. Gider. Güzel kızım. Nasılsın? Bir tane. Kim bakıyor, göremiyor musun? Kameralara karşı utanıyor musun? Ha söyle. Ha, ne oldu? Sok o dilini içeri. Oy. İyi yaşa sen ya. Hapşırdın mı, öksürdün mü sen ya? Ha? Söyle. Of, bir de esneyim anne diyor. Bir de esneyim anne de. Aşkım benim. Tatlım benim. Ha? Sok o dilini içeri. Sok o dilini içeriye. Aşkım. Tatlım. Oh. Ne diyor bu anne sana? Ha? Ha kızım? Ne dedi anne sana? Güzel kızım benim. Kameraya bak, kameraya. İstemiyor musun? Kaldırayım mı kamerayı? He aşkım. Canım. Cici kızım benim. Güzel kızım benim. Aşkım. Çocuğu ağladı. Yazıklar. Suratı değiştirecek. Ne yapıyor kızım sana bu adam? Anne ya, bıraktın beni bu adamın eline. Ne oldu annem? Ha? Ne yaptı sana? Korktu çocuk bir anda, ne yapıyor bu adam diye. Değil mi aşkım? Yeter, tamam.